forget it. Unless ego abra vaccinatie. Ja? Maar voor sabi, vaccinaties door in elkaar en suma de massa in making. Make issue wat if go in a DP disease how go know. Oké? Ja, dus let's go door. And they began to sin against birds, Ja. and beasts, Yes. and reptiles, Yes. and fish, Yes. and to devour one another's flesh, Yes. and drink the blood. Ja, en de begin nyama kandra meti en de begin drinken makandra broedo ook toe. Mooi, lees je? Then the earth laid accusation against the lawless ones. Oké, en a grond tapu, a doti no be mang nanga sondu moro da, doti begin klagi gigado. Ja, a doti begin kragi, a begin krutu gigado. Oké, da umgono na vers 8. Wat a belangrijk ete fusap sananga sang, den langamandis leer libisma. Fupur wang Karin. Fupur wang san inisma, of wan denki inisma, taki nagado egi libisma koni fudu alasani. Ano true. Gado egi libisma koni fudu alasani. Gado egi libisma koni fudu sansa en lobby. Sansa bung in ai. Okay? Koluku sanding sanding de langamandis leer libisma ook to ete. Want na de sem langamandisi leer de libisma ook to fu manipuleer na nga gene. Fu sondu agensi meti na nga fora de srefwandisi. Okay, godoro? And Azazel, Okay, and no, we shija so tak Azazel, dat nou af de engel srefi, sa a engel leri. taught men to make swords, Okay, Azazel, nou af de fado engel a leri libisma, fu make houru. De houru sa de be fetanga ding. and knives, Nanga nefi, and shields, nanga de beschermer, de isri beschermer sa de wera de skin. and breastplates, Nanga de kargini. Shield na a bescherming, nanga ook to alont san is nou alont wa weshi. O travai ap fokanti langa so. Dit go to precies. Schild. Ja, Nederlandse karin schild. Oké, dus na gevallen engel leli bisma akondat. Godoro? En breastplates. Breastplates na plat na de borsu. and made known to them the metals of the earth and the art of working them. Precies. En a leer, engel dis leer li bisma akoni, fukang suku boksit, fukang sapsana isri, fukang, sabi, go suku den te ondro do type te den de, chaden kwa lok tu kom mek dentro een product. Ja? Dat schrift ja tak na de engel, na aseisel awa engel dat leer li bisma de sanda. Tudoro? Sa leer de ete? And made known to Oh, them leer den the art of working them. Leer den van de mek de ook toe. Bewerking trong en product. En Samoro? and the art of working them and bracelets, Nanga bracelet. Bracelets. Bracelets na bracelet. Bracelet. Godoro? and ornaments, En ornaments. Ornaments na sieraden. Ja? Dat na ornaments. and the use of antimony, And the use of antimony. Antimony na scheikunde. Dat na antimony. Mooi. Laboratorium tortori. Scheikunde. Pura watrai na olie. Pot den tu apart. Pura kleur van wansani poten apart. Ala. So, as sem technologie. Sande gebruik. Tede meki vaccinatie. Oké? Sem technologie. Kogo moro vara. Saleer de moro. En de vrouwen opgelet. Vrouwen opgelet. Lees je? and the beautifying of the eyelids, And the beautifying of the eyelids. Wat denk je aan de vrouwen kleur, ja? Want dit is na eyelid. Itu eyelid, ja. Oké. Eyeshadow. Oké. And the beautifying of eyelids. Vanaf tide da usap suma leer umasma fu make-up. Ko kare in one word chatu. Na Azazel. Na a engel dat leer umasma fa fu make-up. En sa make-up edu? Make-up e charisma dat. Na sa make-up edu? Melisi sa ema. Make-up e charisma full of manengre. Dat na bedoelen voor make-up. Te bepaalde smaak bambek pot make-up tekbak. Ine ma herkending. En a vrouw is moeite. Je bent niet boy. Disi. Min fenen chakwan yo so nomo.
En if ya koloku, wat? En if ya koloku fena vrouw dat wordt ook chaga yoso. Meka was FSC. Ja toch? Meka was FSC. Dan voor je si sai fena ganda, chakwa yoso. Je ziet? Dus make-up is mooi. Mag gezegd worden, mooi. Maar het is verschrikkelijk misleidelijk. Nou, ang didibrisani. Nadat awort of gade le ruja. Dat make gado taku nom luku uiterlijk precies. Inom luku na mooi fa uma dat ay takito? Right. Okay? Dus if one man one mooi vrouw dat na mi advies ondervragen tot 10. Ak se fa hoor gado wet. Simpel. Amoro boom uma sa ikafe ni lek vrouw belezi ook toe in spreuken 17 toch? Nou een vrouw sa ap sabi. Sabi fusang, sabi fu gado wet. Een vrouw sa no sap gado wet, you know next na zo'n vrouw was so problema nga spider yo veni. Je go suku. Ja? Maar oké. Dan sap suma leer libisma, umasma, fafu make-up. Godoro. And the beautifying of eyelids. Yes. And En all to make the eye mooi. and all kinds of costly stones. En na sem engel dis leer libisma ook toe. Fafu waardeer, fafu potwaarde. Die de verschillende stong. Diamant, go-to. Sanga san de mora de toe. Dit is de mora populair wa. Edelstenen toch? Alla de soorten stong. Ben look even misap ete wa mano. Maar kwam je de Robina was stong. You see? Dus na engel dis leer libisma. Desandisi. Godoro? And all coloring tinctures. And all coloring tinctures. Coloring tinctures. En dan kini trasan moroleki. Sirada eko ook toe. Kleuren. Ja toch? Kleurstoffen. Ja? Coloring tinctures naar kleurstoffen. Precies. Right? Kleurstoffen. En kleur, no make grap. Kleur, no anders gaat kleur. Kleur na wasan sak dibri e gebruik ook toe. Voor lok, voor kori, libisma. Ja toch? Verpakken bijvoorbeeld. If you see one verpakken dan one dof kleur. Ah nee, trek je aan. Maar look one verpakken dan een fel kleur. Om een mooi reflectorkleur. Zo je zegt maar afstandje dat was van dat in gold. No, want she's aan het. Soms in hebben van nodig niet eens, maar omdat dat verpakken mooi is bij je. Dus, na dibri leru voor dosang, voor pleinen, of kennis voor verschillende kleurstoffen. Udena 8 nono toch? Nono dat chapter 8, make af. Pak go doro. Kom look even maar beja. Ja, go doro. And there arose much godlessness. En alla disi make walo goddeloosheid konde mindri libisma en konde na grond tapu. Godoro? And they committed fornication. En de ben do sutadu. Fornication na sutadu. Hoererij. Ja? Godoro? And they were led astray. En de be kori de libisma. De be kori de umasma want de umasma ja so de do ja tanga no wete. Dus na de engel disi leer umasma fafu hoerer, fafu wakagi de man. Ja? Nanga samoro. And became corrupt in And all their ways. the children go lassie. And became corrupt in all their ways. And they go sabi kori fasi. Na dape de leri faf kor manengre. Nanga kor den srefi. Godoro, dus ze zijn corrupt geworden. Godoro? Simjasa taught enchantments and root cuttings. Simjasa hoe belees ik wat dan? Yeah, maar deze zijn er. Okay. Now that we can stop there. Go na chapter 10. You want listen go to? Okay, let's go doro. Simjasa leerde asem sani takmofo nanga koti frutu godoro. Armaros. Nou, wat trani van dit traen? The solving of enchantments. So, Armaros leerde lek ini. Geef een voorbeeld. Resolving na vertaling. Ja, macromantie na bestaan. Na story. Toch? Resolving of en ja anyway voor gemakkelijk of vertaalde verschillende waartaal sa de takite de bonu. Toch?
Tawat at tawang. Saya tak dat no, as man never start. Desref never start. Dus de resolving. Dus ana dati. Oké, ikba? Baragiel, Baraki lawan trawa. astrology, Baragial desma astrologie, fafuluku ster, nanga moon, nanga zonnestand, nanga dis dati. Dus ook toe a kennis dati, motofu gevallen engel, pado engel. Lees go door. Kukabel, the constellations, Kukabel leer libisma de constellatie, afaswa, zeg maar, je komt toch, de hemel, nanga ster, nanga grondtapu van alasan city. Ja toch, want die na de wabi aardrijkskunde. En die aardrijkskunde, de leer die vast stonk naar voet. Precies, sterrenbeeld. Alla de zijn dat. Ik kon dat pas hem niet. Goed hoor? Ezekiel. the knowledge of the clouds, Ezekiel leerde a kennis voor wolken. Die na de, lek vol sabi, brada Ludbe, abe over een harp, a wikidipsa. A harp, zijn de maar in gebruik voor verplaatswolken. Mek alefa don pede wani. Ja? Lukuja so pede fena kennis dat die. Gevallen engel. Dus alle kennis, alle technologie zal loon toe ja bijna. Na gevallen engelen, technologie. En de kaba. Lucas schrijft ja. Hij nog bij de zevende man baka Adam. Lukus zo lang geleden. You see? Oké, go door. Arakiel, the sign of the earth, Arakiel, the signs of the earth. Signs of the earth. Van meteorologische diensten. Weerkunde, bla bla bla. Go door. Shamshiel, the sign of the sun, Samshiel leerde eigenlijk van hem dinasong. Toch? De verschillende markie van hem dinasong. En go door. and Sariel, the course of the moon. Saria leerde aban fu amung. Skoroi leru fa amung. Namung ego oma grond tapo fa grond tapi go mang. Anyway. Saria leerde abra aban sa as well na fu amung sa aiwaka. Okay, go door. And as men perish, Ala de sandis na be sondu na sondu sandi be mek o menis mabel golasi be dede be laste libi and the sini ook to be golasi. they cried. De be krei wan libis ma be shi. Alek van no we shi ala ongerechtigheid om heen. Toch? So menu voor ne shi tak asansa Amerika ido no boom. Bijvoorbeeld. O menu van shi tak de sansa ipsa in de African country. No boom. Afeti sa effect bijvoorbeeld in Syrië. No boom. Afeti dat effect. Hij effect no? Anyway, afeti bijvoorbeeld tussen de Hutus en de Tutsis. O mens maar bij shit kan no boom. Maar o mens maar bij doe wat eraan. Nobody. Ja? Dus de libisma bij krei de bij shit kan no boom. And their samepsa. And their cry went up to heaven. And their cry went up to heaven. En gado yere den krei. Ja? Gado yera kreef ding. Gona 10. Dit is bij de aanvullend gewoon voor kan sabit bepaalde, hoe weet dat? Kennis, bepaalde sabit motto. Zal ik maar mooi naar ding. Then said the Most High, 10 Okay. vers 1. Hoofdstuk 10 vers 1. Then said the Most High. In feite, kom lukwere. In feite, a punt sami be wan meki eigenlijk, meki shugu konjaso. Na fu kan begrijp, pe a kennis motto, fu meki vaccinatie. Ade duidelijk ba? If ade duidelijk ba, in feite dan af. Gomoro fara. Oh ja, maar wat belangrijk zijn dit. Ik ga naar 15. Ja. Nou, sa peden van een koning. Maar wat belangrijk zijn dit, voor sabete dat naar de takru. Ye. Peden motto. Oké? Go naar chapter 15. Dus this small lip, this massa one go lazy, do am chin study this refi. 15. Oké. Tussen peukmoto na 8, na 15. Samsa, ik kwam met taki na begin. Gado sene engel, kontek hino. En na cha hino go sorry. A begin na nga fagron tap neki fa de hemel seti. Weet je, alla dat gado cha hino go sorry.
Oké, en dan zorg je ook toe de verrichtingen voor de vader-engel. Isabi? Zo. Maar op een gegeven moment, wanneer het bekomt sa, den vader-engel bekomt nanga Henoch. Ja? De gona Henoch. Want Henoch ben de een zeer allerzeerste rechtvaardig man van grondtapu. Ja? Bijna ik dat Henoch, bijna Henoch ben de een engel. Zo rechtvaardige man ben de. No one sondu Henoch no bedu. Henoch ben rechtvaardig zodanig dat a catch kado ai. Hey, kwam man jong. Aman dis no delek no of de tramang. Aman dis do alla de wets me fini. Ja? Dus dat Henoch catch kado ai. En dan Henoch ben de zo bijna ik dat anolik Job. Maar daar ben Job op het oog toch? Job ben rechtvaardig. Dan gaan we bij op het oog. Daardoor die adibri of testing alles soort sani. Daardoor nog laten toevoegen. Adibri keer Job. Oké. Hij nog bij moro rechtvaardig. Hij nog bij rechtvaardig zodanig. Taki de vader engel gona hij nog. Want hij nog bij op een bantina nga gado. Sinds deze tak wachti. Gado sen hij nog kote ki chakot ta hemel. Dat de engel, de vader engel, de saptak na sondu against gado. En de shita hij nog op een bantina nga gado. De vader engel gona hij nog. Fu actie hij nog. Fu hij nog kan go takanga gado gideng. Fu hij nog kan go begi gado gideng. Fu gado kan herstellen of de kan go bakana hemel pe gado smijt den puru. Go lees je refi. Una no foten so bo lees alles aan fini. Maar go lees je refi dat je share. Dat met hij tussen 8 en 15. Dat met je dan. Oké. Dus dan en in 15 jaar. Lees op is dat die? Ja, op is dat wel lees nou. Lees je? In vers 1. Hoofdstuk 15 vers 1. And he answered and said to me. En hij bepikt me. En hij betekent me. And I heard his voice. Fear not. Dus gado, Henoch. Het tak na gado. Peno gado, Henoch e yere gado sting. En ko yere san gado tegen Henoch. Fear not, Enoch. No vrede Henoch. Thou righteous man and scribe of righteousness. You rechtvaardig man. Na leriman fu wet. Approach hither and hear my voice. Kom crossbay, kom oro crossbay en yere mi sting. And go say to the watchers of heaven. En go tegen de bakari de engel accent ba. Dan gado pikken sam go tegen de engel. Oké. Who have sent thee to intercede for them. Go tegen de engel die send you konami. Fu yung tak na nga mi gideng. You should intercede for men and not men for you. A order, a fasta gado me kagron tapu. Na de engel na boskopu man. Na dem cha boskopu gilibisma. Na fa engel die gado me ki kan draya roll ken ka roll fu Henoch like libisma no mus cha boskopu. Gi gado, gi dengo na gado. Dus den draya san helemaal. Ja? De wan gebruik Henoch, maar I go andram taki. Gado make de engel fu demu se cha wana dena boskopu man. Na dena boskopu man. Na dena gado roko man. Maar nou die denk sonduk ba. Neng den kon abi wan man van oru fu cha den boskopu godora gado gide. Dus dat Henoch moest de den boskopu man no. Dus dat gade asya tak gado tegen Henoch tak na tegen de engel tak na den moest kon cha boskopu gi you. Ano yung cha boskopu gi den. Godoro? Wherefore have you left the high, holy and eternal heaven and because you liba hemel, de engel liba hemel die gado make den. Ja, pedebe ka libi fu tego. And lain with women. And they go sleep in a umasma vrouw, libisma. And divide yourself with the daughters of men. And then pori de sleep in a de umasma fu grontapu. And taken to yourselves wives. Ja, and they take them like vrouw. And done like the children of earth and begotten giants as their sons. And then do as ref sani some libisma, some gado make libisma do dat na man take vrouw, make it ching. Isabi? Dat na sa de engel do. Die gado make engel fu libi fu tego. En te je libi fu tego ba, you na abi bakap ching van oudu. Libisma e make it ching, omdat die, unu abi bakap ching van oudu, zodat die, den boero ko fu nu,
Isabi dem chief unu kan chaden go moro para fu generatie go met generatie. Maar de engel nou dat van nou doen. Want den dede. En dat met gado nou met vrouw die ook toe. Dat gado tegen den jaso. Lees go doro. You see? You have defiled yourself with the blood of women and have begotten children with the blood of flesh. And thou you were holy, And though you were holy, pay as the children of men have lusted after flesh. Okay. You have defiled yourselves with the blood of women, Ja, you pour you refi na nga brudu fu umas ma. and have begotten children And you kisip ching with the blood of flesh. na nga brudu fu meti. And as the children of men So leki fa dem de libisma. have lusted after flesh and blood, as those also do who die and perish. Dus de saka den refi a santa fasif den. De sakain kontrong wang a soort fasif fu libisma. Dus a eeuwig a tego fasif den de saka comité a level fu libisma. Pede kontrong of dem chief den kontrong ching di sa dede. Lek fa gado mek libisma f dede. Okay, Godoro? Therefore have I given them wives also, that they might impregnate them Precies, gado gi libisma vrouw fu de kan giden bere. and beget children by En them, kisip ching that thus nothing might be wanting to them on earth. Omdat na zo'n fasi, nothing might be wanting to them on earth. Nog een keer, therefore have I given them wives, And beget children by them, fu de kan kisip ching, that thus nothing might be wanting to them on earth. Okay, anyway. Precies, ja precies. Tak de no sa abi zeg maar, los tugi trasani sa no de libisma. Je begrijpt, want if gado no ba mek vrouw giden, de kan los tu meti. Ja toch? You see? Maar gado mek vrouw giden, zodat de kan los tu de vrouw en mek it china de vrouw. Ja, libi na de vrouw, mek it china de vrouw. Godoro? But you were formerly spiritual, Voorheen, before in Oruten, you bede spiritueel, u bede yeye, living the eternal life, en u bede libi futego, and immortal for all generations of en the world. precies, en unobo dede. Ja, unobo dede, ubo libi doro ala de generatie, immortal, want agine dede nooit. And therefore, I have not appointed wives for you. Dat make me no make vrouw gi unu. For as for the spiritual ones of the heaven, Because the spirit den yeye na in hemel, in heaven is their dwelling. so hemel na den tampresi. Ano gron tapuja, hemel na den tampresi. Godoro? And now the giants who are produced from the spirits and flesh, En nou de lange man die u make nga de vrouw, die kon ontsta door yeye nanga meti, lazy. shall be called evil spirits upon the earth. Fado karden, Shall be called evil spirits upon the earth. gado taki. And Dem ching san de engel de fado engel make nanga den vrouw, na den dati, wokari, takru yeye. Takru yeye. Godoro. And on the earth shall be their dwelling. En gron tapu o de den tampresi. Ja, gron tapu o de den tampresi. Lees Godoro. Evil spirits have proceeded from their bodies, Takru yeye kumoto uit de schrift de vrouw. because they are born from men. Because na libis pa mek den. And from the holy watchers is their Makandra. beginning and primal origin. Precies. Na libis ma mek den. Maar a begin den na de engel. Omdat na de engel zwanger de vrouw. Oké? Lees Godoro. They shall be evil spirits on earth, De ode takru yeye tap gron tapu. and evil spirits shall they be called. En zo elkaar den takru yeye. Even here. 15. Alis broeia zo. Yes, dus na zo elkaar den. Lazy. As for the spirits of heaven, En dus den yeye voor hemel. in heaven shall be their dwelling. Na dape na den tampresi. Lazy. Wat But het as is for the- belangrijk zijn dit is afkom. But as for the spirits of the earth which were born upon the earth, Ja, dus ala yeye sabe geboren na grond tapu. on the earth shall be their dwelling. Dit wa lazy na grond tapu na den tampresi. Godoro. And the spirits of the giants En den yeye voor den lange man. afflict, De pori afflict. oppress, They oppress, they onderdruk. Sade bedo in tranatie, bedo in slavernij. Sade bedo nga u people.
De be onderdruk unu. Soort je beda den tapu? Boeien je? Dus nogmaals, de je ziet die motor uit. De lange man. Sade doe de flip, dus de chapori. De onderdruk, de pina. Destroy. De vernietig. Attack. En de semmang, kanga de semsma. Die be chaden bigisma funu. Go in slavernij. Kanga de vernietig. As sem groepsma ite. Te wetak abra den sikilek Ebola. Na den backup ching. Voor de schriftman. Sabe pot den bigisma funu. In slavernij. Na de backup chief den. Kier de backup chief de semsma die de be chago in slavernij. Ja? De sikilek Ebola na mekwan. Moro Meksiki de. HIV na Meksiki. Je begrijpt? Dus, de takru je etawalisi. De pori, de kori, de pina. De vernietig. Sa je moro? And work destruction on the No. Destroy. Attack. De fall aan. Sa Amerika je doen? Nou, de trakondre. Aanvallen. Attack, do En dan battle. Amerika wang Edwa Sandati. Ala den bigi kondre. Na de aba sort facilite amaniri dati. Chimchik kondre na aba maniri dati. Na de bigi kondre. Et do dati states. Tede one bijvoorbeeld. Like van Afrika de dape. You sap om aanval de city against de Afrikaan kondre. Voor de kafen den good of den kondre dati. Ina bigi I guess one soort to street to groep ina kondre. San den schrift creëer. Tjanga laatst de die een groep wapen. Een groep dat de vet kira tra groep. En dat de vet ik ba. Dat a oorlog win ik ba. Da ala fasi berdam begi. Wan lo wapen me kide ka win de man. Sa wata ki fu 106. Gim 106 jaar kom rok op 10 zo go to dat bewis van BJP. Je begrijpt? Dus dat naar de konfassie sa de gebruik. Ja, voor onderdruk, voor val aan. Zodat de kan vinden sa de wani. Oké? So they attack, nanga samoro. Do battle. They vet oorlog. And work destruction on the earth. They work destruction on the earth. They pora gron tapu. Sumago shikbasa I am gold. Abidjol of I am gold sa de mek tangano. Sumago da pekba. Sumago na main da pekba. Sumashi de main Sumashi de bigi main in Afrika ba. Sumashi de main pede main go to silver, diamant. Karkong. Sumashi ala de sort main dati. Sa de main dati do ang gron tapu na mek de meking. Na pau de boy. They vernietig. They work destruction on the earth. Yeah? Alice Godoro? And cause trouble. And they chat probleem kom. Trouble na probleem. Jugu. They take no food. But nevertheless, hunger and thirst. Oh, this is een belangrijk, want they take no food, but nevertheless hunger. Jawe tak abra de yeye fu de lange man. Te wa yeye fu een lange man dia you tapu. Ye nya walo sani. Ya. Ye nya walo sani sang. You sref bari katak saip sang ami. If you want ma bigi fatu so. Soms de kwa te feito of if you look at panete shide. Ama biga no ma wakana. Ma toke te Ay nyano mo. Lex ma we sing. Kandenas ma we sing through me no sabi. Ma feit is wan takru ye fu wan langa man de tapas marati. Wan Sanskrit ja They take no food. Ayes ref ne nyang. Ma I make you nya well. Dus des ref ne nyang. I make you nyang masang. But nevertheless, hunger and thirst. But nevertheless, ondanks des ref ne nyang nyaman nyang sa de for you nyang. Toch ete angry na nga dors et kier ding. Non-stop. Dus wis of furi gideng wis of furi den make you nyang wisi bigile kaya pres jas pang. Toch ete anosari. Nas en daarna Samsung sabe sa aten sa de be pinale lidis ma make des ma euroko gideng. Des ma euroko iprane gideng o men toka nyano be sardeng. Tanga la sa de du de draye nyan des ma srefi. Precies hetzelfde dat de doen aan je kori met je nyano mo. Ja, en tanga la sa ifsanga you et dede. Make des ma euroko te de ne ma moro de nyan des ma de kir des ma srefi. Precies as Samsung ipsat ti de ete. Na de sem ye dati
Na de yeye dat na takru yeye en dat na san de yeye dat je doet. So you kan herken takru yeye. Daarom ga je takken ook toe. Minus heb ik naar Paulus. Ergens Paulus heeft van Bible hij leert dat anyang met jamag. Oh nee, amag met je anyang. Maar ano anyang gamag. Pe ay kontra op neer taki. Amag met ganyaf te angre kiri fi nyang. Maar no met lek gado met die mag. Zodat ala principe is in nyang in nyang mo. Nee. Yung nyang fu yu bere kan furu fi kan tranga. Maar no nyang fu di yes in nyang constant. Dat na greedy. Okay? En sa de do and cause offenses. De chapter obi ko mindrisma. Fu constant ma iwan false ma kandra an. Tinsi was ma wan feti ala yura iwan feti na wan de yeye den takru ma dis den tapu. Na dat na takru yeye san de tap so wasma. Yeah? And these spirits, lazy? And these spirits shall rise up against the children of men. And the yeye dis otang feti against den yeye fu libisma. And against the women. And against umasma. Because they have proceeded from them. Because they mot of them. Maar als schrift staan disi, wacht hier. We gaan naar Genesis 3. Kom look at me café naar Sam Sandy story. Na 3? Na 3? Ja hoor. Ja, Genesis 3 vers 14. Ja, so u lazy. And these spirits shall rise up against the children of men. The year is opo and feti against them picking full libisuma. And against the women, nanga de vrouw. Omdat ik moet of day. Wacht die. Leri moest dit op leren, hè. Dat hoe sabi toch? Kom look even café. If na Sam Sandisi of kan de if me lei toe. Of aan een klop om te alsjeblieft. Genesis 3 vers 14. Lees me brada. Jason na di gado yagi. Adam nanga Eva moto uit. Ahof. Ina doroite? Genesis 3 vers 14. Ja? En masraga do betaki gidas neki taki. Sam masrataki. Because you ben dus disi. You sa de da moro flukuwa na mindri. Wakti. Oh ja, lees go door. Lees. 14. Because you ben do this. En masraga do betaki gidas neki taki. Ja. Because you ben do disi. Ja. You sa de da moro flukuwa na mindri fu dem meti fu kweki. Ja. En moro leki ibri meti fu da firi. Ja. You sa waka na tapu you bere. En you sa nyang stop ala dem day fu you lidu. Vers 15 mi En bewani. mi sa poti fe antifasi na mindri fu you nanga da uma. Sangado odu. En mi sa poti fe antifasi na mindri fu you nanga da uma. Gado taka opot fe antifasi na mindri fu you fu asneki nanga uma. Ja? Demoro shwaki sowieso. Ja? Dus bij mij was soort dat dit nou een prisa fu sanskript in Heno. Lees go doro. Want aan ook buiten, at ik op het vijand vast naar mindri fu het van dibri nanga auma asem sanskript ja and these spirits shall rise up against the children of men and against the women. Lazy? Go doro. En lees 15 baka. en misa poti fe antifasi na mindri fu you nanga da uma. En na mindri fu you picking nanga hem picking. En na mindri fu you picking nanga hem picking. Suma bede de langamang. De picking fu di dibri. En against suma de be feti at ef de langamang. Against den picking fu libi suma. Na sref santi skrif ja. Den picking fu de uma. Na sref sanskrift ja so in Genesis. Im lezen ete wa lezen, mi sapoti fe antifas na mindri fu you nanga da uma en na mindri fu you picking nanga hem picking. Ma wasroto deja so dat mo biu ho me ano de na les. Wasroto deja attack asa masi you ede. Libisma, dem chifa uma o masa ede fasneki. Dat na makti san gadogi unu. Da wan yere sort makti gadogi dibri. Lees moro fara. En you sa masi hem baka futu. Ad dibri o masi baka futu. Suma ab moro makti. Ad dibri of ab chinf libisma. Awan sa kan trapa ede ab moro makti. Sondro mi baka futu mi kan libi.
Misa jompo go ala prespe mim go. Maar zonder mi ede. Mi normaal libi. Daarom die dibri e kor unu. Te yu sabat tekst disi foral. No wat takruye no man basi yu. At di dibri na kore e kor yu. Mek yu bribi tak entranga moro yu. Na kora e kori. Daarom mek de taki. Na saye bribi. Na dat eko yu strafu. If you ne briba sani. Ano man basi yu. Yung bribe fosi en daarom a woro ko fa di dibri na fu. Kori yu. Kor you fum yung breathing. This na makti sa gado gu you. Okay. Dam den ku kang abrago na inhold. Kuka abrago na hino kap moro mo itorier. Ma abung fies tukas solangay maso furo leki man fika versta hino moro betre. Okay? Ala de teknologi fagron tapu of de moro den wan sau sablek teknologi ki dena de ina gron tapu. Peden libis my friend den koni of sana tru ne fa teknologi dat baka. Engel teknologi, fado engel teknologi. En na de fado engel soort engel beleer libis ma scheikunde baka. Na de buang gado. Na be de fado engel en na be isal no. So asan. Okay. Asem scheikunde dati of asem technologie dati. Na dat libis ma e gebruikt die dena de fu meki vaccinatie. Ja? Fu meki vaccinatie. Vaccinatie sa bongiwi if na de sem if na de sem engel e gilibis ma koni fu meki of fu mek ding wan da o men soort vaccinatie. Asa de wan bonsani? Okay. Tei furus mataki vaccinatie no bung. Dan do actie bijvoorbeeld dat ja if anon be bunda lanti no bo laten toe. Dat na de sa de otaki. Hetzelfde dan als mensen niet ja if de san no be bung lanti no bo laten toe. Trouwens dat de tak maar van lanti kan lanti de man sa takas van lanti laten toe. Zoals ma die e poten vertrouwen na in lanti. Je pot je libi, je gezondheid in anufu lanti. Sumana hoofdverantwoordelijke voor je gezondheid. Na lanti? Bakagado. Je na a hoofdverantwoordelijke voor je gezondheid. Ano lanti? En anotralibisme ook toe. Zij de mekano lanti. Suma mek deel uit van lanti apparaat. Fufuru man. Leeman. Corrupt man. Kiri man. Ja. Alla den soort man dat die edu alla den alla den karakter eigenschappen voor den takruye. De karakter eigenschappen op de lange man. Maar de man dat niet lanti. Na de man dat te teken tak oké, aya vaccinatie kan. Dat wist de lezen sangas aan de vaccinatie. Doordat een bedrijf of een maatschappij zijn met een vaccinatie. Juk walo money giden. Bayo men bigi wagi giden bigi jari. Oké, we zitten kan boema. Oh, omenja. 200 miljoen. Oh, 3 bar dus. Oké, nos pamoteka. En dat zo afasi allemaal kies wam chin lekkers. Allemaal samus teken en kies wam chin lekkers. Dat de mij teken. En zij met een maatschappij op payamon dati. Do pay dan zeg maar 500 miljoen, ik noem maar wat. 500 miljoen do pay chuku. Voor allemaal kan teken. Do pay de man lanti, de overheid, do payamon dati. Voor op de man kan teken, zodat de vaccinatiecampagne in akkoord. Omdat zij do pay de 500 miljoen. Dus saptak heeft de pay 500 miljoen de no last moti. De pour 100.000 maal a 500 miljoen dati. Want alle vaccinaties zijn je pay fair.
Wins na vergeeft je pai ver. Dus je pai dem afkiri. Maar oké. Dus apel na taki. A koni fu mek vaccinatie. Ik moto fu fado engel. Nou, dat pai moto. Oké. Daarom door nou na vaccinatie. Suma access ref ooit wande ik basa na vaccinatie. Want je chayup ching. Go langa gideng. En de take wel langa spuitje. Dat de juka spuitje dat go in je ching. Dat de puswasan go via annai. Go in je ching. Maar suma access ref ik ba. Sana sani. Sanga sandeining. Saneng. No, something serious. Ay? You know sabi? Mooi. Precies. Dat nasa de tego is mooi en waar. Maar sa Christus betaki. We make foto. Omdat we no sab gado wortu. Gado taki. 1 Thessalonicense 5 vers 21. Tesi alasani. En hori dem bunga vaste. Didet batay gu fa bungyu gidem chief unu. Utese? Uno tese do? Ja. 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 Oké. Oké. Met andere woorden, een serie silly, vind ik mina gooi na kondre dati. Alpha waarheid. Maar Albert tak heeft Jupchino af vaccinatie, Jupchino magwa scoren. Dat is halve waarheid. Waarom ik zeg halve waarheid? Oké. Ja? Oké. If you waka, ya bib chinso pasensi, en you want waka chinso, lontu na want to lanti kantoro, Jupchin heb gona scoren wel, zonder vaccinatie. In Sranang. Maar dat gaat nu gebeuren, omdat je dat in doet. Maar toen dat ze maar nog best hadden. Ja, dat is Sana you pen para Sato? No. Ja? Mooi, precies. Mooi. Dino be San Lucas takite ino sabi. Idua sondu sondro sabi. Je kisip chinso fonfon. Oké, maar bij wet in Sranang ano de verplicht dat je chinustek vaccinatie. Ano de verplicht. Ja? Yo abi waka wel dat do teken walo san gigi wan briefi tanga las figo na skoro nanga briefi dat die. Maar de normaal verplicht je omdat ano de bij wet vastgelegd. Te do me kentro wa wet dat as tu sa aksiga do koni found. Maar punt is dat no ano de verplicht bij wet. Dan no was man man kom musu you fudwe. Oké? Saya want again. Oké. Dus mi vraag bede if u actus traffic ba ooit one day sananga sande na vaccinatie. Uno doen omdat uno saba scripture, uno sab gado wet, uno sab gado wortu. Gado wortu tak tesi alasani. Fayo test vaccinatie, te guarda tra, te takin vacciner, oké, go. Te go, actie datra tak maar datra, asan sayo spoit go in chinja. Los van her mooi verhaal, is goed tegen hepatitis B, boon tegen rode hond, malase, weet ik veel. Miera verhaal dat hij. Maar sang na den san dia in say dat me wan sabi. You can brief me. Meestal na de verpleegster den sisa die mek juku den ching. Maar den sisa no sabi er. If ika accident. Den schrijft no sabi wansa no modo want het is goed voor dat kind. Dat no modo want hij. Maar de no man tegen sanga sanda in.
Oké. Weda wo leru sanga-sang de in vaccinatie. En lekvouw sabi vaccinatie is goedgekeurd door de grondtapu gezondheidsorganisatie. De mansang zogenaamd de brokode e de bakasandi bungi yu gezondheid. Ja? Oké. Aluminium. Ja, brada Albert. Aluminium na eerste na waf de moro belangrijk san nomo de ini vaccinatie. Aluminium na wang. Aluminium na wang licht metal. Esa aluminium kan duanga libis vastu. I make libis ma last de verstang. If aluminium doren yuski kan make you last you verstang. Adene oké. Maar ko no do alaf. No alles no ba. Ja? Dus ik kan make libis ma last de verstang. Hier voor dementie. Aluminium na waf de veroorzaker voor dementie. Als mijn tang, ja door een bepaalde leeftijd, hij komt erop zien in de bakken. Hij begint ook waartaal ala soort. Hij laat zijn verstand. No, dat dan. No feti. Ja? Dus dat na zijn aluminium het doe. Hij maakt kies maar ook toe kies als ik voor dayo. Als ik voor Alzheimer. Aluminium en make you kies asiki dat toe. Asiki dat die. Awan siki sa ine sika you verstang, maar wel na you zenuwe. Na wan zenuwe siki. En pe you zenuwe de. A centrum a actief you zenuwe. De precies ina actief voor you toe hersen. Voor you linker en rechter hersen. Precies ina mingri dape. Ja ergens. Kawe karen. You kasmai karen boe. Ja toch? Ja baby jongen dat hij. Oh, bouwen karen no continental la soort ding. Ja, maar precies aan minder voor je hersenen dape actief voor de zenuwen tesa je wakago in alla je skin maar dapade. If ja so ap een probleem, na semlek te wan motor voor wagi ap een probleem. A wagi ne rijboom. If amareyete. Dus aluminium schadelijk je zenuwen. Maar aluminium de in vaccinatie. En de grote organisatie de gezondheid, want dat sabi. Ja? Dat nou waf ding. Maar erg no? We vinden erg dat aluminium daar niet. Hoe dus? Is dat een voer aan die nee? Nou wat door aluminium niet kan nee? We vinden erg maar. Dat nou in voedingsmiddelen. Oké. Dus aluminium na wang. Want mimi no kar ala der. Mi no kar ala der staan. So no usref no go do onderzoek. Antibiotica. Nou want rasan sa de ini kar gini, in vaccinatie ook toe. En sa wat aki antibiotica boom want de leru tak antibiotica boom. Antibiotica na sang. Antibiotica na dressis aan de meki na nga bacteria. Dat na antibiotica. Te you siki, dan in de meeste gevallen, als siki worden veroorzaakt door een of ander bacterie. Ja? Zo. Maar sana antibiotica. Antibiotica na bacteria sa de teki, tranga bacteria sa de teki. En deze refer make de bacterie dat komt moro tranga door technologie. De make de bacterie dat komt moro tranga. Waardoor de bacterie dat go in your skin. Dat de go mit nanga de wansa veroorzaak als ik is aan de in your skin. En de wansa de in your skin op tranga like de wansa antibiotica. Dus dat de wansa antibiotica. De blauw de ai voor de wansa creëren als ik en de cheer ding. Dat zo wansa zie je kon betere. Zo afasi je komt beter. Ja? Hoe begrijp je nou zo'n antibiotica? Ja. Antibiotica nou gewoon dressie.
In feite antibiotica is een verzameling voor bacteriën. Dat is antibiotica. Oké. Dus antibiotica daarin. En ja, keer de bacteriën zijn veroorzaken ziekte. Maar fawaka. Nou, want het is bacteriën kit. Maar vast den trap boom bacteriën zijn de iniski. Vast den dat die. Waman die loopt feti. Wist man hem met trobanging. En strefe go suku feti. Sam. Sam zijn op zijn iniski. Kugo moro fara. Oh, mi ben cara bord. Oh, je mi beta kumbo cara bord. Wador bijna mi wan. Ay, wan bord deja. So sta malena pa create, per create de. Ino shi create de. De kibri den gi you. Create de say. Okay. Want trasan san zeker ook today in vaccinatie. Maar we hier lang al lees dat toch? En mino kar allemaal lagoon. Vandaar dat me lukt zo. Wat trasan sa de in vaccinatie na MSG. MSG, monosodium glutamate. Oké, nou wat chemisch sani ook toe. We boren geen toe. Ajinomoto de karen. Ja? MSG, wetenschappelijk neven naar MSG. Asan die strefi. Tegen onderzoek sana MSG en sa I do. Dan is dat MSG en me ki libisma. Misselijk. Ay gi dry bere. Ay mekisma braak. Ay gisma dry ede. Ay mekisma sweti takru sweti teneti. Sa I do moro. Ay gisma atisiki. Ay mek ay ontregela hartkloppen. Gewoon je tanda atek je 4 taki atek klop tumsi snel. Ja, je transma je 4 en teja. Hij gaat tumsi snel, tumsi slow. Hij ontregelt je hartklopping. Kortom, MSG is boeruya herwerking voor je inberen. Want het belangrijk is dat MSG je doet. Te yunyang, dan de zenuwen zijn gewoon naar je maag. De zenuwen te zijn gewoon naar je maag. Te maag spang, dat de zenuwen te dat er ook een sensor dat de zenbos kopugwa je den. Hey, bere spang. No sen komoro. Ja? Dat je hersen nou zijn poskopu zeg maar. Waar je anu aan de rest is dat. Hey, no, stop nyang. Oké, maar sa MSG je doet. MSG e blokkera urokodisi. Sa asenwe moest doen voor zijn signaal go na verstaan. Dat je blokkeren waardoor sa ipsa. If a sensor ne urokotaki stop. Just ya otan chago. Ya yotanya yotiye nyano mo. You treponya te ata bena tanyang pa ina break for si taksang anyang payong. Anyway, ye one moro. If moro de yo nya moro. You see? Daardoor walos maar het is overgewicht. Dan de san dat is maar fatted. You see? En te fatu. A fatu echa hebru. Maar het punt is dat nou af de san ook toe de ini MSG. Zeg wat ik bedoel. Precies, de masai sering yang nomo. En de kuku sawe baigi dem chifu nu che. De kuku sawe baigi dem chifu che. One love dem no bij dem or voor rouw dem buitenland wanneer. Je hebt strana ook toe mino karning. Maar bedrijf de instranang. Bigi bedrijf. Zij met kuku inpaki. Teisi de yo denka buitenland wang. Ja, alla den san lek cheese steak, soort blond, langa, alla soort travail mek lek blad, alla soort facile meki. Paprika. Ja, alla de kuku dat ap MSG ya ini. En te use reflect bigi spadam, no tak fat chete nya de kuku dat de nesariu. Ay kondora MSG. En nesariu een belangrijk kenmerk van de so. De lyso toe. Ja? Dus dat is een reden zijn met dit soort koekoe dat de nesaar je nek banyande. Dus omdat MSG daar in dat goe in skin dat blokkeren werken facile dat je etanyang. En zolang je goe na wenkri chapaki iwaneng. Ap chinengre utu nomo awaneng. Ja? En let op dat zolang je de koekoe dat en je ook toe, je stop drink water er. You know, man drink de kuku dat dai no suku watra. Oh, nyande kuku ya, precies.
Oh ja, me vergeet die. MSG was aan zij doe ook toe. Hij gisma very blow. Daarom is maar san kort ademig. No moest nya nga MSG ya ini. If je sport, je deed het dadelijk. Ja? En wat tra belangrijk is behalve de kuku. If je gisma advies voor bij kuku en zo die ching. Bij dreepinda, de soto pinda. Bij bananenchips, cassava chips. Samoro. En voor de rest, make boya also giden ching. Make vader bigis ma fu be do. Baka blong. Make boyo giden, baka sweet blong, a blow ya moksi anga ban, ye pot bana ini. Make baka bana giden ching. Make dokun. Dokun ne make moro. Yes, and that ne make moro. Yeah? Make dosi. Of go buy dosi en plasi, buy de soort MSG sandati. Je begrijpt? Umasma vooral om going keuken go begin make hoe je lekkers bakken je dem ching. Want is mooi. Nee, je mag geen cheese sticks eten. Want brada je kind heeft gezegd dat het niet goed is. Het heeft MSG erin. Dan je take een pakje koeken van pap. Je make up ching hot meat. Up ching dat hot meat dan shimmy. Wat is brada je kind heeft gezegd dat het niet goed is. Sana best zoals zij kan doen. Take a pakje koeken dat van ching. Dat je geen wan go zo'n toe lekkers. Dat na you ook of go make a go zo'n toe of buy one gezond one. Je begrijpt? Je kan puru na noti. Je werap chie dat je take a koeken puru ne anu. Maar je kan pas bumba dat je geen wan trasani. San sweet moreng of a sweet toe. En a go zo'n toe. Oké? Met andere woorden, MSG is vernietig je inzee. No one puts aan een doe dat. En de handelaren potenga ini, omdat zij de, omoro de poten, omoro je nyame, omoro je wan bay, you eat tam bay. Dat na die de meka MSG je gooi na kuku. Oké. MSG na, vergeef. Daya wantra sambaka. Wan strasstof staan de in vaccinatie de kare in wat Engels woord. Thimerosal. Thimerosal. Daarom ik aan bord ben de. Maar toen ik een video erover, dan kan je alle deze aan. Waarom makkelijk? Oké? Wat speciaal video komt behalve additie. Thimerosal. Nou een soort metaal. Ook toe, like aluminium. Maar metaal is abi. Itu berada alu. Metaal is abi quick ini. Quick den takai kirvis ya. Quick sa de woro ko go to. Adede okay liben. Quick de in thimerosal. Met andere woorden, quick de ook toe ini vaccinatie. 100%. Ik kan go naar de website voor de grondtaporganisatie. Ja, dat je ziet dat je want we de stoffen aan elkaar ja. Ik kom voor de geven toe one of de kibriding. Maar doordat we alles maar jugu, dat talang dat de luswang. Dat ja daar in. In het begin de best train voor one lot dat nou dis not. Maar safri dat de bigi beken. De maar zij de beken ook toe. Ja maar reden. Maar we zien dat dadelijk. Ja toch? Dus thimerosal abi kweka ini. En a kwek dis schadelijk je zenuwsysteem. Ja, a schadelijk je zenuwsysteem. Dat nou een traststof dus sang again e val je zenuwen aan. Ja? Ome mikari aluminium, mikari antibiotica, mikari MSG, no mikari thimerosal, nanga focus atapu quick. Oké. Suma dete. Minen ku ka hore tap den disiera, ma moro de. En let wel, if you go you arts,
Ada trafi, ama saya kar datra nga wetias. Dei confronteren i tegen de sandisi. Akan speak kita ka Australia. Ano piki. 100% ano piki. En voor die sap datra, somen datra de jar no lopte stel vragen. Te go te datra tagna paracetamol augiu. Inom accept side. Ano lopso. Of inom te tak ma dokter ik heb gelezen dat die paracetamol no boom. De karwan san funer. Mi lees tak paracetamol no boom. Tatraw access sa sai kondu ja. Apletif aksi so sai go suku dape ya. Mana data up to you. Mi datra na stel ma vraag dat die. Omdat mi ne pot misrefa de ondro. Mina be fa sai de mi tak mi ne pot misrefa de ondro. Mina den datra dat van nou. Den ap mi van nou. Omdat temi gwa den de verdien monami, maar tem no go. Den de verdien monami. Dus no datra na mata igi rommel. Vooral, ik no ben na waarheid mo. Als je want te vragen ba, no mi de na waarheid if min doro fes want datra no. Au weer is me. I can't speak it akau ya gini ya. Want meu actie. Maar look so frappant hè. Te we wat datra, mi zelf nos apsana hoors. Maar me yere de gebruiken dan we gebruiken toe. Da yere, nyawa Israelit na maniri tan sogba. Sinds tenateng usap takip datra handschrift no as smane verstaan. Falakang. Je gwangan datra. Je gwangan datra datra uskrif wan sani fu you gezondheid. Dat is amoro mo yung ailang en you. Da you je 20 flen je chenga go ga apotheker. Da apotheker verstaan sa skrifi. Da apotheker ook gi want to tablet, da yung bribi tak na sa da transcribi na dat apotheker lang agi. If na wan bunsani, if so was ma de bumbe so say de min mak verstaan sa script dape. Me yere sister van ge tak na Latijns no. Soms is het Latijns. If na Latijns dat betekent aan bestaan, dat dat make de vertaling kon Nederlands zou je verstaan toch? Dat schrift duidelijk geef deze patiënt paracetamol. Maar zij deden het doen. Zolang je hebt de soort, je kwam naar de soort, dat betekent je hebt sanif kibri. Ja toch? Fino, moest maar stel vragen. Ach, kabamang. Oké. We nou doen sap ala de sandi sigma. Ala de soort stof dis like for sabi. Nou sap sana de stof dis ito. Sanga sang. De ina vaccinatie allemaal. Mi vraag na uno na. Usa wanyang de soort stof disi in wang sweet pretty bruine bonen met rijst. Dus bruine bonen rijst met aluminium, kwik, MSG, nangasamoro, sana trauma baka. Timerosol, uwane. Asay de. May ino siya kwik ineng. Ino siyeng. Tapuna wane. Kaya Biden Teleksan. Mar, uno wane nyang use refi. Ale charu chingo go lang agi de mang make the suit de sandat nga spray. Chogo inu skin in the chief dem chief uno. En ta vaccinatie doro na ski eenmaal. No denk tak na jaso no mai panya of jaguar grong. Ay panya in you hairy chin. En nou een bewust aanval van die debris against libisma. Against a people fu gado funamku. Nou een bewuste aanval. Ja? Nou een zeer bewust aanval. Dus het is belangrijk voor ons op deze andisi. Maar samoro belangrijk. Na voor ons sabi. Sumana ufe anti. Des masa I make a vaccinatie dis. Nou mati nou brada. Was masa I make sanif kiriu. Na you mati na you brada na you family. Na you fe anti zeker wel. Ade belangrijk dan vies op sumana ufe anti.
Nee mensen. Die dibri naar je vijand. Dat bestraft die dibri. Die dan Jezus. Dat nog maar zijn doen. Dat na enige chance zijn doen. Denk maar bestraft die dibri zonder munde je charip chingo vaccineren. Hier zijn. Karena dat bij de dokter geweest. Tegenwoordig nou dat de actie. Ja, dat de actie. Dus het belangrijk voor sap suma nou vijand. Opdat u kan sabitak vooral te zien alasani, maar vooral de sansait motto voor vijand. Sap ding, sap tak de moro alert op de sandati. Want mine verwacht, suma betaken, wa aanval voor brada na be yune. Voor tak brada ido doan sana ngami. Om yang sister ema be abedro. Kato, mine verwacht en tak brada ido sa dumi wa ogri. Maar toch, tel lang awasan gimi nyamo tak brada, ik wa hap. Ja. En nou een traditie voor Israël. De karen purwisi. Voor alef na wasan if dringi. You say gimi im drink was wak fosi. Sister Emma wins na jaso. If you chari sweet sap mata also gimi. Brada yakin ik heb voor jou gebracht, speciaal voor jou gemaakt. Geen nood sisa. Drink dan ook heel speciaal voor mij een slok voor si gimi. Ja. 100%. 100%. Heel belangrijk. En dan mi gado tak deso. Nee, inchara. No, inchara sa. No, inchara sap kong. Inchara sap kong. Jij zegt no chare como den kiting no. Dus trouwens me verwacht was sap fi. Maar anyway, me verwacht voor brada ido takau du mo ogri. Ja? Maar mi fe anti dan. Me reken na tapu. Dat mi vijand o chawasan kof kirmi. Dat me reken na tapu. Maar voor brada ido mine verwachting. Daarom belangrijk nim sabi suma na mi vijanti. Boiti takruyeye. Meka de duidelijk brada ngasa. Ala de san en let op. De san sawe nyanti de na de. Den dressi sawe gebruik. Bijna alle santi de na de. Ik moto voor de vijanti unu. Sa demando angau. Alla den konif unu, den purawi. Daarom me vene erg om eerlijk te zijn. Tak pempeng, go pour dem. Jukai na busi, chakwa foto. Want die debe dape, debe libi bung. Ja? Die debe dape, debe saptaki. If wan brada duwa sansa no bung. Am chaingwa krutu. Am go bareng, if ano wanyer am chaingwa krutu ki kapten en so. En atin dat respecti de dete ki kapten. Na door ontwikkeling met die na de. Ontwikkeling na kerki. Met die na de. Respectief ma kantra no de mora tapse. Ti de na de. Dave de moro minder. Umapching eler bakak sabanga kwaka. Dave de ay moro minder. Waardoor saipsa. Pena unsref be sorguf ala de sanif nyang usrefi gi usrefi. Une do dat moro. Solanga wan wasanif nyano no. Wel longa wenkri. Terwijl fossi. Den bigis ma funa in den gronde be longo. Oho, sawo nyanti de. Oho. Ada peisha yere Lars. Ayere oru krosa ugo inga gronga ugo harwa tuk sama wa puru wa tus nista ya. Of ugo piki wantu black wantu ta biki bita wiri karkong. Taya winu marom. Na data bogodu. Of abe baka kwa katra de ida o dry da go ina akwa kabaling. Ya toch een speciaal bari de be pota kwa kada ego da. Shop skapen kwa ka. If na manengre esrefo were Lars nange oru krosi au gwa baka sei. Au gwa kriki of au gwa libago onti. Ko suku fisi. Chakong. En so des ma be nya vers. De no be nya MSG, de no be nya aluminium, de no be nya kwek. De no be nya vergif. Daarom de no be kis hebrudu tu. Anga atisiki anga wan losani. En de no be vacciner. De no be vacciner. You pano vacciner. En so frappant, me gebruik woord baka. So frappant.
Den sabi. Want tu brada sabi ook toe. En imalu sabi, if toch wat ranga yesi, u teku voorbereiding afvisie. Te you echa you chingo vacciner, you mag begin nat you borsu, tak bakate ap chok moto kwa oso au siki, au kisi korsu, en dan wa gewoon korsu, au kwa nga diare itu, ano so brada sako? Au kwa nga diare, nanga samoro? Oh, de gia eglah na so. Ja no. Oh ja no. Dus de gewan dresi sa me ka siki fosi. Den de taki vaccinatie na fu bouwweerstand dus dringi dresi wakti siki. Fu ja siki okong. Fu a vaccinatie kan feta siki wina siki. Matiasan, Mati potasan go iniski eerste san sai doi broko weerstand. Want vaccinaties e broko weerstand ook toe je immuunsysteem ook toe. Alle de stoffen aan kardia, na stoffen aan de schadelijk die je immuunsysteem. Dus daarvoor zwak op zien dat eerste san sa de doen. En dat toch het min bribi tak na wan busan de dape. Alas mas wan bribi, you de welcome. Maar you are no mi mati, you are no mi brada. Ja? En you e hati op ching. Ja? Dus dat na vaccinatie zo een beetje. Minusap sam vergeti. Mi slawalo, mi jompo alo san abrawel. Maar dat na vaccinatie brada ngasa. If uno besabi. Ade moro bari moro lek sam taigu jati de. Maar de botak in een nutshell. Voor je een samenvatting. Dan dis na vaccinatie. Dis na vaccinatie. En brief me af die moro mooi. Want vaccinatie doet moro lek zou denki. Of zou je rejati de. One simple sani. Fai denk adu kong. Fai denk adu kontaki. Tidena de. Tusani. Je go. En je verteert dus maar via osso. Of je verteert buurvrouw of wan kennis van matifitaki. Brada. Den blok zou je boranga ding. Ja. Den bouillon blok zou je boranga ding. De apua sana ini sanobu. Data MSG. Data wan sani. Moro sandia ini sanobu. Awe kara MSG. Ano bungi khasante jere. Ay do di so granga ay do dat ogranga ay do so ogranga ay so ogranga ay. Dat je tekens maar leggen uit mooi tekba. Toch aan het einde van rit, sas mij tegen you. Baya, mi gwentek bare. Mi bigis ma be borangen. Not nop sanga den. Boy san no do mi are mi herli bilang agba menya mai. Minom karne, alive no demoro to. Omo figen puro. Want uno mag kar merk kan de wanda. Daarom mino kar Fernandez Sonet. En daarom mine karmagi blok ook toe. Uno de live dus mi vrij. Maar mo kot den puro. Ja? Das mo tijd dat mi bigis ma. De herli bilang agba of mi herli bilang agba mi nyama sana no do next sanga mi. Ja? Tusan e play dat pe wang. Ala legis pas kino me kasre vast bepaalde swaai verdraging. Tanga een bepaalde level. Tanga een bepaalde leeftijd. Bepaalde maar vroeg uitschakelde uit. Ja? Dus dat want des aan zijn juske verdraging. Maar dat betekent dat kaboom. Nee toch? Bepaalde maar drink vergif. Maar no dede. Aigua koma intensive care maar ikon jabaka. Wisa ikon lek wan wrak adoro baka. Maar de jaite. Maar je hebt trouwens hij drink als sem vergif, sem hoeveelheid. Maar in dat je dede. Dat is geen van tak. Undlibis, alla libis maskja nasre. A tweede zani, sana tweede zani. Sana tweede zani. Sana tweede zani. Oké. A tweede. Ja? Check en look. Even bunda. Ja. Dus, dat na wang. A tweede zani san kan play. Nataki. One me aksi tak fadu kong. Tak tete igi wans matak anobung. Dat toch ga je piki yuso. Right? Okay.
A hoofdoorzaak voor zij de kasmai tegen you of epiki you zo aan fasi. Maar omdat in verstand nee wuroko lek fagado be meken famus wuroko. Zo asma zonder of inschrijf sabi in verstand lesi. Ja? A lesif denki ano wani. I verstaan je heerboom. Maar a lesifu denki en a lesifu kom go luku tapan net yere. Sa brada, ade sansa kom go luku. A lesi. En fadu kon lesi. Zij de meki denk tak ala de stof of all of de stof zijn die na vaccinatie. Slecht die je hersen nanga je zenuwsysteem. Bewust de man in gebruik de stoffen dat hij. Omdat you no mag denki tumsi furu. Want Tamara, you go actie wan losani. En you sabi en de ede o had ding. De no make so for money moro. Ata wan sani. De no make so for money moro. If a stem your stem srevi you know stem pot ding moro. Your stem pot tras ma wat isi kring tak de ne du bosani. Toch je stem die ding. Dus de man bewust de man even ziek ons zenuwsysteem nanga uw hersen. Voor uw hersen no moet maar woroko. Want dat belangrijk sani. Wan bepaalde studie is sorry taki. Libis maar verstaan na 5% no mo veel gebruik. Faden do sabi. Faden do sabi. Faden do sab tak na 5% no mo de gebruik. Niet logisch denk je egimi taki. De sabi om niet beperkt overstand naar de stoffen dat de pompen go in uw skin. Dus om een blokkeer de stof dat te blokkeren uw hersen. Daarom ik de taka 5% no mooi gebruik. Na ding, schrijf je blokkeren restant 95. Logisch. Logisch. Fijn om aan sap dat die. Dus dan heb ik niet eens dat brada daar je wang na 5% te verstaan. Of brada ido wang. De generaliseerde, dat is 3/4 van de grondtapu-bevolking naar 5% no mo verstaan die gebruikt. Opdat de saptaki naar 3/4 van de bevolking van grondtapu de vaccineert. En de gire walo stof in de sanfunyang voor blokkeer de verstand. Na so de mai sabi, trafasi no man sabi. Logisch denken. Dus bradanga sa Christus komt voor toe free. Kusuma. Un feyanti. Suma na un feyanti. Dus masa no lopwi sowieso. De wasai met vaccinatie giwi. Dus de desma in kerki itak Jezus pot de free accident. Apot you free fu sang. Want ano alas masa igwa kerki. Nas masa takuri ebe bara den tap. Atenção mi begwa kerki nooit takuri baram tap. Maar mi bede in kerki. Dat fu sang Jezus pot me free. Fu Satan. Oh, fu Satan. We if Jezus pot desma free, dat zijn Yeshaya doanga udu. If Jezus werkelijk pot isma free, dat zijn Yeshaya a true man chief gado. Sa doanga unu tidede. A potu free. Kutewa de amo. Me kook moto ina anu fu feyanti perdangasa. Ja, want wat heel belangrijk is voor Libi, de in anu fu ding. Mek usref begin met moeite voor zorgen voor srefi. Ja, want trasansa ook to video konfing. Ja, dat moet stop nou wel. Bakadis moet stop wel. De bigis ma fu be mek it cha fossi. De be abi Bakrabasi of datra chulumsing of die soort ding. De bab den datra dat van nodu. Fugo teji ding, fugo leer ding.
soort papa dem die dem chink de. De bab dem van oudu. Die de bigis ma fubel lowe ga busi met nama. Die de be da busi dape wanda trabe de dape lo adem baka. Speciaal voor tegen ding. Soortu papa dem die dem chink ding. Nee. Des ma be sabi. En nanga asabi dat den kweki dem chink den telek dem chink on bigi. Ide na dey. Do no sab moro suma unu da we luku TV en we gwa datra. En dat datra leer unu geef je kind mino sakar merk. Geef je kind dat merk. Oh, a merk dis oké, dat geen atrawan. Dat betekent je na no verstand. Je no sab kweki ching, je no sab sangi ching. Wel, baby atraning, a wetenschappelijk ding voor baby voeding. Na kunstvoeding. Ja? En kunstwan taki, je hebt een echte wan fasani. Maar een euro kan een echte wan. We maken wan kunstwan ving. Wan sai gersing. Wan namaak wan ving. Dat na kunst. En no echt. Dat is namaak. En babyvoeding, na merki na papa sang, de stoffen zijn daar in. Na stoffen die de man go onderzoek, moedermelk. Een merkie van Bobby, de go onderzoek en de shit. Oh, die staat in, die staat in. Oké, dat is wel met babyvoeding. Dat umpota in ook toe, papa. Maar opschrijf voor mij king, opschrijf voor mij king. Ja toch, opschrijf voor mij stof. Oké, dat oppoting. Hij meka die stoel, hij dat oppoting. En de semma zij leren van gyupchi en soort babyvoeding gyupchi. Hoe sap tak tanga deeft die de no onderzoek dat